fokus doa di doa utahe na pujud so natibo rimangi dengan rimangi di rohami nang dari luluse di budi haji doi nada ngoloa na fokus doa itu na suko doa utahe na sukun so na tipo unang hatahot tuaw asiroham diaw molo ikon marsiram kita nadua unang husipot tuaw holong roham diaw molo ikon marsiram ala disi nadongan molo ikon marsiram ala disi nadongan